Sana tanga te ke haʻu maka ihi mo mahau ka ke lea meʻa ia. Solo? ʻOku ongo atu pē, Faifekau? ʻIo, ʻoku ke lea mai ko ē ʻoku ongo mai ia. Oh, okay. Ongo lelei, mahalo sai ke ta, okay. ʻOku ou kole ke hūfanga muʻa he talamalu e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOku fakatapu atu pē mei heni kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e polokalama ko ia ʻa e Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamolemole pē ko ē ke lava ʻo ongo atu ʻa hono tā ko ia ʻo e foʻi hiva ko ia ʻoku ma faʻa ngāue maheni ʻaki. Pea mo e faifekau hono ʻoatu ko ia ʻetau polokalama anga maheni ʻi he Pulelulu kotoa pē. Pea neongo ko ʻena makiʻinga tolo mai ki he ʻaho ni, ka naʻe ʻi ai pē fakaʻamu ʻe ongo lelei atu pē ngaahi meʻa kotoa pē, mo fakamolemole pē ko ē ke lava ʻo ongo atu ʻa e kiʻi foʻi hiva. Ka ko ia ai, ʻoku ʻamanaki pē, ʻoku ongo atu pē ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku fakahoko, pea mo e polokalama ko eni ʻoku ʻamanaki ke ma fakahoko atu pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kāinga, ʻoku mou ʻi loto ni, kuo mou lava mai ke tau fakahoko ʻa e polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, te mou toki meʻa mai ki he polokalama ni ʻi haʻamou faingamālie, ʻoku ʻoatu ʻa hono talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. ʻOku fiefia foki ke u talitali lelei e faifekau ki Senē, ʻAositelēlia, talitali lelei koe e faifekau ko ē ki he polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni. ʻOku fēfē hake faifekau, fēfē hake ʻa e fāmili, pea mo e ngāue, pea mei Senē, ʻAositelēlia na. ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, ʻi he tau aʻusia e pongipongi ni, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ki he Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ko ʻene fakafaingamālie ʻo tau aʻusia ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fonua ni ʻoku talu pē mei ʻaneuhu ʻoku malumaluʻaki pē ki he hangē ka tō mai ha vai pe ko ha tāpuaki. Pea ʻikai ngata ai, māfana pē ʻea Solo. Ko ia. Pea ko e tuʻu ko ē ki he fāmili ʻoku manatuʻi ko e mau toe fononga eni ʻi he māhina ko eni ki Mē. ʻA ia ʻoku mau tiu ki he uike kahaʻu. Pea ʻoku teʻeki ai ke ongo mai ʻa ha toe ha fakalōloa pe ko ha toe, ka kuo ʻosi maau mai, ko e meʻa pē kuo hoko, kuo ʻosi tali mai, kuo maau mai ʻa e teuteu ia ʻa e builder ke fai ʻenau ngāue ki he ʻapi. Ka ʻi he vahaʻa taimi ko ia, mau kei nofo pē he hōtele Solo, pea ko ia ʻi he tuʻunga taimi ni, moʻui lelei pē fāmili, lolotonga mālōlō foki e ako ʻi he fonua ni. Pea ʻoku, ko ia mau kiʻi tafoki kātoa hake ʻo tauhi pēpē kātoa, koeʻuhi tatau pē husepāniti, pea mo e uaifi, pea mo e pā, grandpa, grandma, mau tafoki hake eni koeʻuhi ko e mālōlō ʻa e ako e Solo. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha longona mai ha ngaahi ongoongo fekauʻaki mo e fonua ni, pea ko ia kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Fakafiefia ʻaupito, Faifekau, ko e mahino ko ia pea mo e vakai atu ʻoku lelei pē fāmili, neongo ʻoku mou kei ʻi he hōtele pē. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ko e tātā iku eni, ko e fakaʻosiʻosi eni Faifekau, hoʻomou nofo hōtele eni kuo vave pē taimi. Hangē ko e, ʻoku te manatu ke fakafolau ko e ki muli ka tuku e fāmili ka te kuo vave pē taimi ke u foki atu ki ʻapi. Ko ia, ko ia, ko ia, ka hangē ia ko e tuʻu ko e taimi ni, ʻio mou fakaʻamua ke mou foki ki ʻapi kuo vave pē taimi Faifekau. Ko ia, ia. ʻAi ke foki ʻo mālōlō lelei mo ke foki ʻo tauʻatāina lelei. Ko e ʻo toki ʻapi, ē? Ia. Mahuʻinga ʻaupito. Faifekau, ko ʻene tuʻu foki ʻi he uike kuo ʻosi, hangē ko ia ʻoku meaʻi ʻe he kāinga fanongo, ko e tā luelue mai eni ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOsi e Fuakava Motuʻa, tā haʻu eni e polokalama ʻi he tā Fuakava Foʻou, ʻa ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ʻa e, ʻoku tau haʻu ki ai ʻetau polokalama ʻi Tongatapu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe mahalo he ʻaho ʻe ua ko eni, ko e ʻaho eni hono tolu, ko e ʻa e kakai ʻi Teufaiva, ko ʻenau sio sipoti pē. Ko e ngaahi lele foki e ngaahi sipoti fakaako he taimi ni. ʻA ia ʻoku feʻauhi e ngaahi kolisi ki he ngaahi mētali, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻa ia ʻoku ou tui ʻoku toki fakaʻosi e sipoti ko eni ki ʻapongipongi, pea ko e meʻa pē ia lahi ia ʻoku hoko ʻi he fonua, ko e ngaahi naʻe ʻi ai e taimi ʻi he Kōviti, naʻe ʻikai ke toe lava e ngaahi kolisi ke fai ha sipoti. ʻA ia ko e ngaahi talēniti e fānau naʻe pulia he taimi ko ē naʻe fai ai e Kōviti, pea aʻu mai ki he 2021 naʻe ʻikai pē ke fai ha sipoti. Ko e taʻu ni, ko eni kuo fai sipoti he taʻu ni. Pea ʻoku ou tui ko e ongoongo fakafiefia ia mei Tonga ʻEiki Faifekau ʻi he meʻa naʻa ke kiʻi mamata ha sipoti he ngaahi feʻauhi ko eni, ʻoku ou ʻilo pē naʻa ke faʻa sio atu ki he kau lele ʻa Toloa, Faifekau, ē? ʻIo, mālō ʻaupito, moʻoni ʻaupito Solo. Naʻa ku fakatokangaʻi hifo ʻa e sipoti. Ka naʻa ku sio ʻaki ʻe au ʻa e foʻi laumālie ko eni Solo. Ko ia. ʻA e, ʻeku sio ki he hangē ʻoku fresh. ʻOku hanga he foʻi sipoti ʻo fakafiefiaʻi e fonua. Fonua. Ko ia. Fakatokangaʻi e palopalema naʻa tau ʻefihia ai, kamata mei he pā ʻa e moʻunga afi, tsunami, hoko mai ʻa e ngaahi fuʻu peau lalahi ʻaupito naʻe hake fonua, ʻo hangē ko e kita, ko e kātoa, kātoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Haʻu ko ia ʻo aʻu mai, ʻo hoko mai kitautolu ʻe he Convict 19. Ko ia. ʻE Solo, naʻe nofo ʻo pilīsone ʻa e loto mo e ʻatamai mo e laumālie ʻo e ngaahi fāmili lahi ʻa Tonga kotoa. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai ka naʻe ʻikai maʻu e tauʻatāina ki he fiefia ko ē naʻa tau anga maheni ki ai he kiʻi fonua. Ko ia. Hanga he foʻi sipoti ʻo toe fakafokifoki mai ʻa e tauʻatāina mo e loto fiefia ʻa e fonua. Foʻi meʻa ia naʻa ku sio ʻaki. Sio au ki he foʻi, hangē ha fuʻu foʻi revival, hanga he sipoti ʻo fakafoki mai e fiefia ʻa e kakai. Ko ia. He naʻe talu pē ʻa e hoko e ngaahi palopalema ia, mo e nofo loto moʻua pē kakai ia, he ʻoku tau muʻa valea Solo. He tau mai aʻu fakapapauʻi mai he puleʻanga ko e meʻa ē te tau ʻalu ai. Tau mai aʻu fakapapauʻi mai he kau taki e fonua, pe ko e kau taki lotu, ko e meʻa ē, ʻoku tau ʻamanaki lelei. Talunga mo e foʻi sipoti, ʻeku sio ki he fiefia ʻa e kakai. Pea ko ʻene kamata ai ke fakafokifoki mai honau ʻatamai, ʻo mahino ka ki he Tonga, ko e fonua fiefia Tonga. ʻOku ʻikai ko e fonua mamahi ʻa Tonga. ʻE Solo. Mo lahi ʻaupito, ʻe Faifekau, ko e meʻa ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fai ai ha ngaahi, tau pehē he meʻa e tuʻunga fakapolitikale, ʻoku te sio ʻoku ne vahevaheʻi ʻa e kakai. ʻAlu e kulupu ko ē, nofo nautolu mei tuliki ko ē, ʻalu atu e tafaʻaki ko ē, nofo nautolu mei hē. Even ʻa e fāmili, ʻoku ʻalu hoto konga hoto fāmili ʻo kau ki hē, ʻalu konga hoto fāmili ʻo kau ki hē, ʻalu atu e konga tuʻu pē nautolu tauʻatāina. Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko, ka ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai, tau sio foki he tau ʻakapulu ko eni naʻa ta kiʻi talanoa foki ai mate maʻa Tonga, naʻa ta sio ki he taimi ko ē naʻe makape he ʻaho ko ē tau ʻakapulu ki he ʻatā. ʻOku hangē ʻoku ne fakafiefiaʻi ʻe ia e kakai, pea ʻoku ʻikai ke tau toe talanoa leva tautolu ia ki he ngaahi kulupu fakapolitikale, pe ko e PATOA, pe ko e ha faʻahinga kulupu fakapolitikale, pe ko e ha faʻahinga kulupu. ʻOku ʻikai ke tau toe talanoa tautolu ki he ngaahi kulupu, hingoa e ngaahi kulupu. Tau talanoa mate maʻa Tonga pē tautolu mo talanoa liiki mo e ʻakapulu, ē. Ka ko e tau fakakaukau ko e hā ʻoku malava ai ʻe he sipoti ʻo fai ʻe ia hono ʻomai e kakai ke nau fiefia, mo nau loto taha, nau ō mai ʻo fiefia he foʻi meʻa ko e sipoti, ʻe Faifekau. Ko ia. Moʻoni ʻaupito Solo pea ko e taha foki ia Solo, ha meʻa mahuʻinga lahi ʻaupito ki he fonua, ke nau hanga fakatonutonu ʻa e structure pe ko e makatuʻunga. Ko ia. Fakatokangaʻi e meʻa ko eni Solo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta polokalama ai pea ta lave ki he foʻi vahaʻa taimi ʻo e fakatanga lotu. Ko ia. He naʻe kamata mei ai ʻa e ngāngāʻehu. Pea kamata mei ai ʻa e toe foki ʻa e fonua mo veuveu. Hili e foʻi tāpuaki ko ē naʻe tuku e fonua ki ʻolunga. Ko ia. Pea ke hanga leva fakatokangaʻi e foʻi meʻa ko eni Solo. Ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua pehē ia ʻi māmani ʻo hangē ko Tonga. Ko Tonga pē taha ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi huli kovi ko ia. Hangē ko eni, fakatoʻu ako ʻe nautolu e puleʻanga. Ke fakatokangaʻi? Ko ia. ʻUhinga ia naʻe tolonga ai e vao ʻAtele pea mo e Kolisi ko Tupou. He naʻe kamata ia pea mei he foʻi tenga naʻe toʻi ʻi he kimuʻa he tuku fonua ʻe Misa Peika, ʻene loto tāufehiʻa ki he kau misinale. Sai, ta fononga mai mei ai. Haʻu ʻo aʻu mai ki he siasi. ʻOku tau aʻu mai ko ē ki he siasi, ʻoku kei ʻi ai pē foʻi tenga kovi ko ia. Faifekau ē mei ʻAtele, faifekau ē mei Toloa, faifekau ē mei Tonga Hai. Te nau ngāue fakataha pē nautolu ki he Tohi Tapu, fai pē nautolu e lotu, ka ʻoku ʻikai mole honau laumālie, ʻa e meʻa ko e ui, ʻa e pē ko ē ʻoku kei ʻasi mai meia Tupou-tapu pea mo e Palesiteni mālōlō, ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Kei mateakiʻi pē ʻo aʻu kuo fuoloa e pekia, fuoloa ʻene ʻi hēvani, ʻoku kei fai pē hono taukaveʻi ʻene Kolisi ko Tupou ʻana. Ka ʻoku ke fakatokangaʻi ko e foʻi, ʻoku fakatuʻutāmaki ki he fononga e fonua. He kapau te tau fai pehē, he ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mahino mai moʻui māʻoniʻoni. Solo, kau fakamoʻoni atu e meʻa ko eni. Fakatokangaʻi, ko e foʻi lau lanu ko ē naʻe tō ʻe Misa Peika ʻi he puleʻanga. Ko ia pē ʻoku moʻui he kau polisi. Kau polisi ʻa ʻAtele, kau polisi ʻa Toloa, kau polisi ʻa Tonga Hai, kau polisi. Ko ia pē ʻoku hiki mai ki he Fale Alea. Ko e kau minisitā ē mei ʻAtele, kau minisitā ē mei Tonga Hai, kau minisitā. Solo, ko e meʻa ia ʻoku kei leipoloʻi ai e lotu he foʻi meʻa ko e ʻā vahevahe. ʻA ia ʻoku ou feinga ke mahino, toʻo e leipolo, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui. Toʻo e laʻi leipolo ia ko ia. Toʻo mo e laʻi leipolo ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Toʻo mo e laʻi leipolo ko e Tū. Toʻo mo e laʻi leipolo ko e PATOA. Ka tau sio ai, fakalūkufua ke fakamoʻui ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke lau lanu. ʻOku ne fakamoʻui e Māmonga. ʻOku ne fakamoʻui e Siasi Tonga. ʻOku ne fakamoʻui e Uēsiliana. Pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa Tonga kātoa. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou tangutu atu ai. Fai mo tatala e leipolo. Kae tuku e longoaʻa. He ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua e Māmonga, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua Uēsiliana, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua e Siasi Tonga, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua e Katolika, ko e ʻOtua ʻoʻou, yourself and myself. Pea ko e ʻOtua ʻo e fakamaau hotau konisēnisi, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua fakamaau siasi. Kau fakafoki atu Solo. Mahino ʻaupito, Faifekau, e fakamatala ko eni kuo ke fakahoko. Pea ʻoku ou tui te ta tuku ʻaki pē fakamatala ko ia, ko e ʻuhinga kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻa e fakamaʻalaʻala ko ia kuo ke fakahoko ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka ta foki mai ki heʻeta polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, hangē ko ē naʻa ku kamata tā silisili atu kimuʻa he kamataʻanga, naʻa ta nofo eni ʻi he Fuakava Foʻou. ʻI he polokalama ko ē uike kuo ʻosi, naʻa ta ʻosi talanoa ai ki he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō, pea mo 2 Kolinitō. ʻA ia ko e ʻaho ni Faifekau te ta hoko mai ai ki he tohi ko ia ʻa Paula ki he kāinga ko ē ʻo Kalētia, pea ʻoku ou fakafoki atu kiate koe, ke ta hoko atu ai ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo maʻu faingamālie pea ko e taha ia ʻi ha kiʻi lēsoni ʻaho ni, mahalo ʻe feʻunga pē ʻeta taimi, koeʻuhi he ʻoku kau e tohi Kalētia ʻi he tohi nounou. Pea ko e tohi Kalētia, neongo ʻoku nounou ʻe Solo, ka ʻoku loloto atu ʻa e ʻuhinga fakatokāteline. Manatuʻi, naʻa ta lave ʻi he kamata ʻeta hopo mai ki he Fuakava Foʻou, ko e tohi pē ʻe fā ʻa e tohi hisitōlia. Mātiu, Maʻake, Luke, Sione, pea mo e tohi Ngāue. Tau aʻu mai pea ta kamata e tohi Loma, māmāfuli ʻeta kaveinga ʻo ʻalu ke hū fakatokāteline mai. ʻA e feinga ʻa Paula ke hū atu mo e tokāteline foʻou ko ia e lotu fakakalisitiane, ke feingaʻi ke liliu ʻaki ʻa e fakakaukau ʻa e kau Senitaile. ʻA ia naʻe kamata mai ai ʻia Loma mo 2 Kolinitō, 1 Kolinitō, 2 Kolinitō, pea mo Kalētia eni ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ni. ʻE Solo, ko e kiʻi foʻi vahe ʻoku ono pē, ka ko hono mahuʻinga he ʻoku ʻi loto ai ʻa e foʻi meʻa lalahi ʻe ua Solo. Ko e feinga ʻa Paula ke taʻofi ʻa Kalētia pea mei he meʻa ʻoku ui ko e nau tauhi ʻa e lotu faka-Siu ki he foʻi tokāteline ko e māʻoniʻoni fakalao. Foʻi meʻa ē naʻe feʻulaki feinga ʻa Paula ki ai. Ke hanga ʻe Paula ʻo fakatalatala māmālie mei he tui, he ʻoku moʻui ʻaupito e foʻi tui ia ko ia he kau Kalētia. Pea ko Kalētia ʻe Solo ʻoku ʻikai ko ha foʻi kolo pē ʻe taha, ka ko e hangē ʻa Kalētia ha foʻi vāhenga ki he tafaʻaki fakahahake ko ē ʻo Masitōnia. Pea ke hanga fakatokangaʻi mei ai meʻa ko eni Solo. Kae feinga Paula ke ne fakahūhū atu. Toʻo ʻa e māʻoniʻoni ʻi he lao, ka ne fakahūhū atu ʻa e fakatonuhia ʻi he tui. He ko e lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau fou fakalao Solo, ka ʻoku tau fou he kelesi. Ko e kelesi, ko e tāpuaki ʻo e lelei kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa e moʻui faʻahinga e tangata. Ko e foʻi meʻa faingataʻa ia he tokāteline. Ke hamusi ha meʻa kuo tui, mo aka loloto he tui ʻa e kau Kalētia, kae fetongi ʻaki ha foʻi huli foʻou, pe ko ha foʻi tenga foʻou. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e tohi Kalētia. Ko e ʻuhinga ʻo e tohi Kalētia, ko e kamataʻanga ʻo e siasi. ʻA ia te ke fakatokangaʻi mei heni Solo mahuʻinga ʻo e kamataʻanga e siasi, kamata pē siasi mo e longoaʻa. Ka ke hanga fakatokangaʻi, tā ko e pulopula e lotu fakakalisitiane, ko ʻene fakaenatula ke fononga fakataha mo e tēvolo pea mo e fili, kae lava ke hanga he tēvolo ʻo fakapunakaki e tui, mo fakamāsilaʻi e tui, ko hono ʻuhinga kae lava ke maʻu e ikuna. ʻIkai ko ia Solo? Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e taha, ko e ʻipiseli ko ena ʻa Paula ki he kakai Kalētia, ko e ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOku feʻunga pē ia mo e foʻi tohi ʻe ono, ʻa e foʻi tohi Kalētia. Ko e ʻuhinga e tohi Kalētia, ko e fakatauʻatāina ʻia Kalaisi, pe ko e fakatauʻatāina ʻo e siasi. ʻUhinga ia naʻe faʻu ai ʻe Paula e tohi Kalētia. Ko hono ʻuhinga, ko e tohi fakatauʻatāina ʻa e moʻui ʻa e tangata naʻe fai ʻe Kalaisi, pe ko e fakatauʻatāinaʻi ʻo e moʻui ʻa e siasi ʻia Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tohi Kalētia. Ko e taimi ko ē naʻe fatu ai e tohi, naʻe fatu e tohi, Solo, te ke fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai mahuʻinga ʻeta kiʻi līlī taimi, ko hono ʻuhinga he ko e meʻa naʻa ku ʻuhinga atu ki ai kimuʻa pē ʻeta polokalama ʻoku fai fepakipaki lahi ʻi he taimi faʻu tohi. Ka heʻikai ke ta longo, ka te ta hanga pē ʻo ʻomai e moʻoni, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ai ha fakapapauʻi he kau fakatotolo ia pe ko fē ʻa e taimi pau ʻo e tohi. ʻA ia, ʻi he tohi Kalētia, ʻOku pehē ʻe he tokolahi, naʻe faʻu ia 57 TS. ʻA ia ko e pekia ʻa Kalaisi ʻi he taʻu 29, pea lau mei ai ʻa e foʻi taʻu ʻe 57, pea toki fai ʻa e tohi ʻa Paula ki Kalētia. ʻOku pehē ʻe he tokolahi, ʻikai, ko e tohi naʻe fai mei ʻEfesō. Pea pehē ʻe he tokolahi, ʻikai, ko e tohi, ko e fai mei Kolinitō. Kolinitō, ʻEfesō, pea mo Kolinitō, ʻoku mahino leva ʻoku ʻi ai e fetukuaki ʻia nautolu. ʻA Loma, Kolinitō, pea mo ʻEfesō. Ka ʻoku ʻikai ko e poini ke tau stuck ai, Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ʻeku heʻaki, ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e taimi, neongo ʻoku mahuʻinga e taimi, ka ʻoku faingataʻa foki he naʻe ʻikai ke hiki taimi totonu, on time, ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he peni, pea mo e pepa, mo e ʻatamai, mo e fakakaukau ʻa kinautolu naʻa nau kamata. Sai, ko e tohi Kalētia kia hai? Ko e foʻi fehuʻi ia. Naʻe fai e tohi kia hai? ʻE Solo, ko e mahuʻinga e tatalanoa ʻi heni ʻo mahino, ko e tangata ka faʻu haʻane malanga, ʻoku ne ʻilo, ko ʻene tohi, ko e lēsoni ʻoku malanga ai. Ko e fai ki ʻe hai, ko e ʻave tohi kia hai, ko e taimi fē naʻe fai ai, ko e hā e kaveinga ʻene fai e tohi. Ka mahino pehē e Tohi Tapu. Fakatokangaʻi eni Solo, ʻoku kiʻi fepaki pea mo e taimi ʻoku tau vete fakafoʻi veesi ai e Tohi Tapu. ʻIkai ko ia? Ko ia. Taimi ko ē ʻoku tau vete fakafoʻi veesi ai, pea ʻoku mate leva e foʻi hisitōlia. Ka kapau te tau mahinoʻi, tomuʻa mahinoʻi ʻa e foʻi hisitōlia, ko e faʻu ʻe hai, taimi fē, ko e hā e kaveinga ʻene faʻu, ko e hā e taumuʻa naʻa ne, pe ko e supiesi naʻa ne fai ai e tohi. Ko e meʻa maamangofua ʻaupito ke te faʻu ha malanga, pe ko e te faʻu haʻate lea, pe ko e te lea fakafolofola. He kuo ʻosi tō atu pē ia, ʻoku ʻosi maama ki he kakai, ʻo tā ko e ʻuhinga e tohi ko eni ʻa Paula, ko e tohi ia mei ʻEfesō, ko e ʻave ia ki Kalētia, pea ko e ʻuhinga ʻene tohi, koeʻuhi ko e mafuli ʻa e fuʻu kakai ʻo tauhi e moʻui māʻoniʻoni, ʻo nau tala ko e māʻoniʻoni ʻi he tauhi e lao. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tatalanoa pehē ai. Naʻe fai e tohi, ko e ʻave ki he kaveinga ʻe ua ʻe Solo. ʻAve ki he siasi Kalētia, ʻuluaki ia. Ua, ʻave ki he kau Kalisitiane naʻa nau hola mei he fakatanga. ʻO nau nofo toitoi holo ʻi he ngaahi fonua ʻi ʻĒsia Minu. Pea ko e tohi ʻa Paula, naʻe ʻaonga ki he ʻave hangatonu ki he siasi Kalētia, pea ko e ua eni, naʻe ʻave ʻene tohi ʻo tufaki holo ʻia kinautolu e kau Kalisitiane naʻa nau manavahē, pea nau hola ʻi he taimi ʻo e fakatanga lotu. Ko e tatalanoa ko eni ki Kalētia, Solo. Ko ia. Ka ko hono fakalea totonu mo mahino ange, mo maamangofua ange, ko e tatalanoa eni ki Tonga. Koeʻuhi he ʻoku mānava mai e Tohi Tapu, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he fonua kotoa pē ʻoku fai angahala, fai angahala tatau, ko e tohi ʻoku ʻaonga ki ai. ʻAonga e tohi ko eni ki Tonga. He ʻoku nau tauhi ʻe nautolu ʻa e foʻi māʻoniʻoni fakalao. Fakatokangaʻi ange Solo. ʻOku ʻikai toe ha meʻa ʻe longoaʻa lahi taha e fonua he ʻaho ni. Ka ko hono feinga ke fakatonutonu e lao. Pea ʻoku tonu pē ia ʻoku ʻikai ke hala ia Solo. ʻOku mahuʻinga pē ia ke fakatonutonu e lao. Ko hono ʻuhinga he maʻu mei ai e melino e kakai. He ʻikai ke melino ha fonua ia kapau he ʻikai ke nau muimui he lao. Ka ko e ʻuhinga e tatalanoa heni ki he meʻa naʻe sio loloto ʻa Paula ki ai. ʻIkai ngata ai, naʻe fai foki ʻa e ngaahi tohi ko eni, ʻa eni naʻa ku toki lave ki ai, naʻe fai fakahangatonu ia ki he siasi Kalētia, ʻikai ngata ai, ka naʻe toe ʻave foki ki he kau Kalisitiane kotoa pē naʻa nau nofo, naʻa nau hola ʻo movete holo ʻi he ngaahi fonua Senitaile, ʻātakai e ngaahi fonua Senitaile, makatuʻunga heʻenau manavahē ʻi he kamata ke ala atu ʻa e fuʻu mafai ʻo e tuʻi ko ia ʻo Loma fakamanavahē mo fakalilifu, ko ia ko Nelo Sisa. Foʻi taimi ko eni ʻo Kalētia, mo e faitohi ʻa Paula, taimi ia kuo tuʻi ai ʻa Nelo Sisa ko ē ʻi ʻa Nelo Sisa ko ē ʻi Loma. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fuʻu vela pehē ai, pea puho pehē ai e fakatanga lotu, he foʻi vahaʻa taimi ko eni. Pea ko e fetakai eni ʻa Paula ʻene tohi ke fakamaʻalaʻala mo fakalotolahiʻi kinautolu foki ki he fanau, foki ki he moʻui fakatonuhia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, mou tui ki he pekia, ko hono ʻuhinga, kae maʻu homou fakamoʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. Koeʻuhi he ko e moʻui fakalao, naʻe peisi ia mei he lao ʻa Mōsese. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe sītuʻa mai ai ʻa Paula, hū atu e kau faiako, kau faiako Siu ia Solo. ʻO atu nautolu ʻo talaange foʻi, fakafepakiʻi e foʻi meʻa ʻa Paula, ʻa e foʻi ʻuhinga ʻa Paula. ʻAlu atu e kau faiako Siu ko eni ʻo talaange ki Kalētia, Kalētia, heʻikai ke mou maʻu ʻe moutolu homou māʻoniʻoni. Homou tuʻunga māʻoniʻoni mo, mou tuʻunga haohaoa. Heʻikai te mou maʻu ʻe moutolu. Kae ʻoua kuo mou tauhi ke māʻoniʻoni e lao ʻa Mōsese. ʻA ia ko e feinga e kau faiako lao ke he kuo ʻosi tokolahi ʻaupito e fuʻu kakai ia ʻi Kalētia kuo ʻosi tui nautolu kia Paula. Pea nau kamata leva ke nau hau, afe nautolu ʻo muimui he tokāteline ʻa Paula. Ko e sītuʻa mai ko ē ʻa Paula, toe hū atu e kau faiako lao ia. Talaange nautolu ʻikai. ʻOku hala e meʻa ia ko Paula ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ia pe naʻe maʻu hono tuʻunga ʻaposetolo mei fē ia. He naʻe teʻeki ai ke fakanofo ʻa Paula ia. ʻA ia naʻa ku ʻasi he vahe 5 mo e vahe 3, ʻa e pehē ʻe Paula, ko hoku lakanga, ko e foʻi tafulu ʻa Paula. Ko hoku lakanga, naʻe ʻikai fakaetangata hoku ui. Ka ko hoku lakanga, naʻe fakaʻotua hoku ui. He naʻe ui au ʻe Sīsū Kalaisi. Kae kehe ko ʻeku lave ki ai, ko e foʻi veipā ko ena ʻe ngota. Pea ko e taimi ko ē naʻe mavahe ai e kau tama, e kau tama faiako Siu. Toe hū atu ʻa Paula. ʻA ia ko e, toe hū atu ko ē ʻa Paula, ʻa ia ko e ngaahi taʻu eni ʻe Solo, naʻe toutou nofo ai ʻa Paula, koeʻuhi he nau fetakai mo e kau fakatanga. ʻA ia naʻe hū atu ʻa Paula ʻi 45, nofo ai, 45, 46, 47, 48. Pea holomui mai ʻa Paula ʻalu ki Kolinitō. Lolotonga ʻene ʻi Kolinitō, toe fanongo atu ʻa Paula, toe hoko pē palopalema tatau. Toe tūʻuta atu ʻa Paula he 50. ʻAlu atu ʻa Paula fakamanatu kia kinautolu, ʻoku tau moʻui he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau moʻui tautolu ha ivi ʻa tangata. He ko e lao, ko e meʻa mate ia. Pea ko e lao ia, ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ʻetau, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fakamoʻui hotau laumālie. Ko e lao ia, ko e fakaleʻo pē. Ko e tauhi pē kitautolu ke tau tauhi lao pē ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Ka ko e fakamoʻui, ko e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fou ia he tui ki he pekia naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia ko e naʻe tuʻo tolu e foʻi, ʻalu he 45, foki mai he 48. ʻAlu atu he 50, pea toe foki mai, toe ʻalu atu he 54. Foʻi ʻalu tuʻo tolu ʻa Paula ko ia, ko ʻenau fetefetakai pē mo e kau faiako, kau faiako Siu. ʻAlu atu ʻa Paula tō ʻene tokāteline, holomui mai ia, ʻalu atu e kau tama ia ko ē, liliu ʻe nautolu e meʻa naʻe tō ʻe Paula. Haʻu nautolu, ʻalu atu ʻa Paula fakafoki e kāingalotu. Naʻe ʻi ai e palopalema ki he kāingalotu, Solo. Ko e kiʻi kāingalotu naʻe afe ngofua. Ko e ʻalu atu pē ko ē kau faiako Siu, malele nautolu ki ai. Ko ʻene ʻalu atu pē ʻa Paula, kuo nau malele mai ʻo foki mai kia Paula. Naʻe pehē ʻulungaanga ʻo e kiʻi kāingalotu ko eni ʻi Kalētia. Ko e uho ʻo e tohi Kalētia ki he foʻi vahe 5, ʻe 6 ko eni. Ko e hanga ʻe Paula ʻo fakaʻaliʻali ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻui fakakalisitiane ʻoku fakatefito he moʻui tauʻatāina. Pea ʻoku moʻoni pē ia, Solo. Ka ʻi ai ha moʻui ʻoku tauʻatāina, ko e tokotaha ko ia ʻoku tonu ʻene fakaʻutoʻuta ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ne fai ha ngāue tonu, ka fakakaukau ʻi ha palani ngāue tonu. Meʻa kotoa pē ʻoku ne fakakaukau ke fai tonu. Ko e hā hono ʻuhinga? Kamata mei he loto tauʻatāina. Tauʻatāina loto. Hā ia e fakamoʻoni ʻa Paula, ʻIa Kalētia vahe 5 veesi 1. Ko e tauʻatāina ko ā naʻa mou maʻu, mou tuʻu maʻu ai. ʻOua te mou toe moʻua ki ha ʻioke fakapōpula ʻa e angahala. Fakamanatu ia ko ē ʻa Paula. ʻE Solo. Ko ia. ʻIkai ngata ai, naʻa ne hanga ʻe Paula ʻo veteki ʻa e kiʻi foʻi vahe ʻaki e ngaahi ʻuhinga ko e ʻuluaki. Ko e ngāue ʻa e tokāteline ʻo e fakatauʻatāina, ʻe fakatefito ia mei hoʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e lao. Fakaʻapaʻapa. Tala mai ke ke fakaʻapaʻapaʻi pē ko e lao. Ka ʻoku ʻikai malava he lao ke fai fakamoʻui pe ko e fakatauʻatāina. Ua, ko e fatongia fakaekita. Hā ia ʻia Kalētia vahe 6 veesi 1 ki he 10. Pea aʻu leva ki he konga fakaʻosi, ko ʻene fakamāʻopoʻopo ia ʻene tohi. ʻUluaki, vahe 2, vahe 3, vahe 4, vahe 5, vahe 6. Ka ne hanga leva fakamāʻopoʻopo ʻa ʻene tohi ʻi he vahe 6, kamata veesi 11 ki he veesi 18. Pea pehē leva ʻe Paula heʻene fakamāʻopoʻopo, ʻoku tau moʻui ʻi he tui, ʻo ʻikai ʻi he ngāue. Solo, ko e tangata pisinisi, ko e tangata ako, ke maʻu hano tuʻunga mataʻitohi, ko e tangata faifekau, pe ko e hā pē ha faʻahinga mafai te te fai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e lea ʻoku fai ʻe Paula, pau ke fononga fakataha ʻetau tui pea mo ʻetau ngāue. Meʻa kotoa pē ʻoku tau ngāue ki ai, tau tui ki ai. Mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau tui ki ai, tau ngāueʻi e meʻa ko ia. Fakamāʻopoʻopo e kiʻi vahe pē ʻe Solo, ʻoku toʻo atu ia mei he ngaahi potu tohi ko eni koeʻuhi ke ne hanga kava kātoa ʻa Kalētia pē vahe ʻuluaki. Manatuʻi ko e uho e tohi Kalētia, ko e fakatonuhia ʻi he tui. Pea ko e uho e tohi Kalētia, ko e fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe Kalaisi, pea mei he angahala. Ko hono fakatauʻatāina. Ko e sino ia e siasi. Ke tuʻu tauʻatāina e siasi, koeʻuhi, ʻoua ʻe fakamoʻua he ʻioke fakapōpula ko e angahala. Mo e fua kavenga, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo lōmakiʻi e siasi. Ko e ngaahi potu tohi eni Solo. Kalētia vahe 6 veesi 11. Vakai, ʻe te tohi mata lalahi maʻamoutolu ʻaki hoku nima ʻoʻoku. Hanga ʻe Paula ʻo fakamahino ʻi he tāpuni ʻene tohi, ko e tohi ko eni ʻoku ou fai, ko e nima pē ʻo Paula. Naʻa ne tohi mata lalahi atu, ke mou lau ia, ke mahino kia kimoutolu, ko e moʻoni ia e folofola. Kalētia vahe 6 veesi 14, ka ko au, mole ke mamaʻo haʻaku pōlepole, ka ʻi he kolosi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo kalusefai ai au maʻa māmani, pea kalusefai ai mo au ki māmani. Kalusefai ai ʻa māmani kiate au, mo au ki māmani. Talaange ʻe Paula, ʻi heʻene fakamāʻopoʻopo e kiʻi vahe ʻe ono ko eni, ʻo ne pehē ai ʻe Paula he meʻa, kuo ʻosi fai hoku kalusefai. ʻOsi kalusefai au ia. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou pōlepole ai ko e kolosi ʻo Kalaisi. Pea ko ʻeku, he kuo ʻosi ikunaʻi au ʻa māmani. Pea kuo ʻosi hanga ʻe māmani ʻo ʻomai hono fili lahi taha ko e angahala, pea kuo u ikunaʻi ʻa e angahala ʻa māmani. Kalētia vahe 1 veesi 1, tuku ko kimaua ʻa Paula ʻoku hā ko e ʻaposetolo. Ka naʻe ʻikai tupu ʻeku lakanga mei ha tuʻunga tangata. Sio ki he meʻa naʻe ta lave ki ai ʻanenai Solo. Ko ia. Pehē ko ē ʻe Paula, naʻe ʻikai ke maʻu hono lakanga mei ha tangata. Tuku ko kimautolu ʻa Paula, ko ha ʻaposetolo. Ka naʻe ʻikai tupu ʻeku lakanga mei ha tuʻunga tangata, maʻa hano ʻomi ʻe ha tangata. Ka naʻe ʻomi ʻe Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻOtua, ko e Tamai, ʻa ia naʻa ne fokotuʻu au, naʻa ne fokotuʻu ia mei he pekia. ʻUhinga ki hono fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia. Kalētia vahe 5 veesi 16, pea ko ʻeku lea eni, mou fou ʻi he Laumālie. ʻA ia ʻe ʻikai te mou momoʻi fakaai ai ʻa e holi homou kakano. Ko e taha, Kalētia vahe 5 veesi 1, ko e tauʻatāina ko ā naʻe fakatauʻatāina kitaua ki ai ʻe Kalaisi, Pea mou tuʻu maʻu ai. Pea ʻoua te mou toe moʻua ki he ʻioke ʻo e fakapōpula. Kalētia vahe 3 veesi 23. Ka ʻi he teʻeki ke hoko mai ʻa e tui, naʻe tauhi pilīsone kitaua ʻi he pule ʻa e lao. Ko e foʻi meʻa ena ʻoku hoko naʻa ku lave ki ai Misolo. ʻI he taimi teʻeki ai ke hoko mai ai e tui, naʻa ta nofo pōpula taua ki he lao. Koeʻuhi he ko e foʻi lao kotoa pē kuo pau ke ta tauhi ka ta moʻui. Ka ʻi he hoko mai ko ē ʻa e tui, pea taʻeʻaonga leva ʻa e lao ia, taʻeʻaonga e lao. He ʻoku haʻu e tui ia ki he kelesi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Paula fakaʻilo pea mei he taʻehā mai. Pea ko e potohi fakaʻosi Solo ki he ʻaho ni, Kalētia vahe 3 veesi 1. ʻA e kau Kalētia taʻeloto. Ko e kiʻi foʻi tafulu ena ʻe Solo. Loto mamahi ena ʻa Paula heʻenau afe ngofua. Haʻu pē e kau faiako Siu, laulau mai, afe nautolu ki ai. Pea kuo tuʻo fiha ē, tuʻo tolu ē haʻu ʻa Paula. Pea tō ai kiʻi foʻi tafulu ko ena ʻa Paula, ʻene loto mamahi ʻo pehē, ʻa e kau Kalētia taʻeloto, paaki ʻa ko ē ʻa Molitoni, paaki ʻa Uesi, ʻa e kau Kalētia vale. ʻA ia ko hono ʻai mahino ia, ʻa e kakai ongo ngataʻa. ʻOku ʻikai ke nau kei ngāueʻaki honau loto, ka ʻoku nau ngāueʻaki honau ʻatamai, kakai vale. Foʻi tafulu ʻa Paula, kakai vale. Ko hai naʻa ne fakamanavaheʻi kimoutolu, ʻa kimoutolu naʻa mou fehangahangai tonu mo e mata ʻo e pekia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Moutolu ko ē naʻa mou sio mata, pea mou fanongo talanoa, pea naʻa mou sio mata he toetuʻu, mo e kei hāhā holo ʻa Sīsū. Ko e hā e meʻa ʻoku mou kei tui ngataʻa pehē ai? Pea tō atu leva e foʻi lea ʻa Paula, ʻa e kau Kalētia taʻeloto, ʻi he paaki ʻa Uesi. Ka ʻi he paaki ko ē ʻa Molitoni, paaki ʻa Uesi, ʻa e kau Kalētia vale. Pea ko e ʻuhinga ia kiʻi foʻi tafulu tāpuni ʻo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni ʻi he tohi Kalētia, foʻi vahe pē ʻe ono, kuo ta ʻosi hanga ʻo toʻo kotoa mai ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia naʻe fai ai ʻa e tohi ki he kiʻi kāingalotu ko ia ʻi Kalētia. ʻE Solo, mālō ʻaupito, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia. Pea ko eni kuo ta leleʻi pē ʻa Kalētia ʻi he foʻi polokalama ko eni mei he kamata ʻo aʻu ki hono fakaʻosinga. Ko e kiʻi foʻi fakalea heni ʻa Paula ki Kalētia ʻoku ou mālieʻia ai, Faifekau. ʻA ia, ʻoku ou sio ki ai, ʻoku kehekehe ia mo ha faʻahinga moʻui ʻi heʻetau nofo he society, ha ngaahi moʻui fakasōsiale pe moʻui fakapolitikale. ʻOku kiʻi lea ʻoku pehē ʻoku tau moʻui ʻi he tui ka ʻikai he ngāue. Pea ʻoku mahino kiate au foki ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe Paula ʻo teke ki ai e kāinga ko eni ʻo Kalētia. Ka ko ʻetau tafaʻaki foki ʻe taha he anga ʻetau moʻui ʻoku anga ki ai, ʻoku lea maʻu pē kakai, tamai, ʻoku mahuʻinga maʻu pē, mahuʻinga ange hoʻo ngāue, mahuʻinga ange hoʻo ngāue ʻi ha toe faʻahinga meʻa. Mahuʻinga ange e ngāue, lea pē ngāue, ʻoku nau faʻa ngāueʻaki he meʻa fakapolitikale, lea pē ngāue. Mahuʻinga ange tō pai he fāvai. Ka ʻoku te sio ki he mahuʻinga ko ia ʻi he moʻui fakakalisitiane, ʻi hono ʻave ko eni ʻe Paula ki ʻEfesō, ʻoku mahuʻinga, ʻoku tau moʻui ʻi he tui, ka ʻoku ngāueʻaki ʻo na polepole kakai he ngāue, ka ko e meimei ko e, ʻoku fehuʻi atu au ki ai e Faifekau, ko e hā e fuʻu faikehekehe ko eni ʻi he moʻui fakakalisitiane pea mo e ngaahi moʻui fakapolitikale mo e meʻa ʻoku nau teke ko e ngāue. ʻIa, mālō ʻaupito Solo. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa hoʻo fehuʻi ʻe Solo, ka ke fakamolemole pē Solo, kau kiʻi, teʻeki ai ke tali hoʻo fehuʻi, kau kiʻi foki mai ki he kiʻi foʻi talanoa fakatātā, ʻoku ou tui te u toʻo mei tuʻa ʻe mahino ange. ʻE Solo, naʻe ui ange ʻa e fefine fakamoʻui mahaki ʻi Tonga ko Lusiola. Naʻa ne ui ange ʻe au ki meʻa, ki Nuʻusila, ke u haʻu muʻa ʻo tauhi ʻene kiʻi feohiʻanga ko e kau mahaki ʻo ako Tohi Tapu maʻanautolu. Pea naʻa ku lele mai leva ki ʻAositelēlia ni, ʻo nofo ʻi Lusham, ʻi he ʻapi Katolika, ko e ongo mātuʻa Katolika, tauhi Katolika, pea na tauhi ai au, koeʻuhi ke u nofo ai ʻo fakalele ʻa e ako Tohi Tapu. Naʻa ku ako Tohi Tapu he efiafi Sāpate pea naʻe aʻu ʻo iku fai e maumau ai Solo. ʻA ia ko ʻeku ako, naʻa ku ako ʻi he tohi Sēmisi, ʻi he fakamamafa ko ē ʻa e tohi Sēmisi, ko e tui mo e ngāue. Pea u toe lave foki ki he ʻuhinga ʻa Paula ia, ko e tui ʻi he ʻo maʻu ʻa e kelesi. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e ongo foʻi meʻa ko eni naʻe fai ai e tō kehekehe. Tā ko ē ʻoku ʻi ai e finemotuʻa ia ai, ko e finemotuʻa tauhi ia ki he kulupu. Ko e finemotuʻa ia, ko ia ko e finemotuʻa ngāue moʻoni pē ia, natula pē finemotuʻa, finemotuʻa ngāue moʻoni. ʻOua ka fakamē, ʻoua ka, ko e malanga fakaʻosi taʻu, ngaahi Sāpate lalahi pehē, ʻoku toki ʻilonga e tuʻumālie e fefine. ʻOku ʻaʻau ʻene koloa fola ʻaki ko ē he falelotu. Pea tā ko eni naʻe ʻikai ke sai ki he finemotuʻa ia ʻeku ako. ʻOhovale pē au kuo punakake hake e finemotuʻa ia tuʻu ki ʻolunga pehē mai, Faifekau, ʻa ia ko hoʻo ako ʻau ia ʻoku ʻikai ke ke tui koe ia ki he ngāue. Pea fai e fetōʻaki ai, pea ʻoku ou tuʻu pē au, ʻikai ke u ngāue au. ʻOku lea mai e siana mei mui, Hoki tuʻa! Fakamolemole pē ʻo pē koeʻuhi ka u talanoa pē ʻa e foʻi meʻa moʻoni naʻe hoko. Hoki tuʻa. Kapau ʻoku ʻikai ke ke fie fanongo ki he ako ʻa e faifekau, hū koe ki tuʻa. He ʻoku mau fie fanongo mautolu ki he ako ʻa e faifekau. Sai. ʻE Solo, ko e meʻa naʻe hoko, pea ʻosi ko ē ʻa e ako ia he meʻa, pea u haʻu. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai ko e tui mo e ngāue, pea mo e kelesi ʻuhinga kia Paula. ʻE Solo, ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. Ko e ʻuhinga ʻa Paula, naʻe ʻikai ko e pekia, ko e makatuʻunga ia, naʻe hoko ʻo fai e fakamoʻui, ko ha ngāue lelei naʻa ta fai. Hala ʻata, lolotonga pē ʻeta angahala, kuo fai e foʻi ngāue lelei ia ʻe he ʻOtua pē. ʻIkai ko ia? Kapau naʻe makatuʻunga e pekia, koeʻuhi ko haʻata ngāue lelei, ʻoku ʻikai ko Sīsū ia mo e ʻOtua ʻoku tau hiki he ʻaho ni he ngaahi fuʻu falelotu. Ko hotau ivi, mo ʻetau lavameʻa, mo hotau poto. Ko e ʻū meʻa ia ko ē te tau hanga ʻo taukaveʻi he ʻaho ni. Kae hanga ʻe Paula ʻo tuʻusi. Fakatokangaʻi, ko Paula, ko e tangata ʻa e kelesi. Ko Pita, ko e tangata ʻa e ngāue. Tatau ʻa Pita mo Sēmisi. Pea ko e talaloto ko ē ʻa Paula, kapau te ke fakakau ʻa hoʻo ngāue, hoʻo fua e kavenga e lotu, ʻo ʻikai ke ke ʻOtua ʻe koe ʻa Sīsū, ke ʻOtua ʻe koe koe. Ko hono taʻi hangatonu pē, naʻe ʻikai ke ta moʻui haʻata ngāue. Ko e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he funga pē ʻo Kalaisi ʻataʻatā pē, pea mo ʻene ngāue. Koeʻuhi ke hā? Ke ʻoua naʻa toe pōlepole haʻata ngāue. Ko hono sati e matapā, tāpuni e matapā, ʻoua naʻa ke pōlepole koe haʻo ngāue. He naʻe ʻikai ke ke lava ʻe koe ha meʻa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke lava, ʻe toki kau atu ʻa Sīsū, pea toki lava e meʻa ko ia. Mālie. ʻE Solo, ʻoku ou kei luelue atu e tali pē. Mālie ʻaupito ʻa e tali kuo ke fai. ʻOku ke mahino foki mo e talanoa fakatātā ko eni kuo ke ʻomai, Faifekau. ʻOku ou tui kuo ʻosi feʻunga pē ia ke ne tali ʻa e fehuʻi ko ē naʻe ʻoatu. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻeta konga ko eni, ʻa ia ko e konga hono ua ia. ʻA ta ʻalu muʻa ki he fakamāʻopoʻopo ki heʻeta konga hono tolu. Mālō ʻe Solo, pea ta fakafetaʻi pē koeʻuhi ko ʻeta aʻu mai ki he konga tōmui ʻeta polokalama, ʻa ia ko e fakamāʻopoʻopo. Naʻa ta ngata foki he uike kuo ʻosi he fakamamahi naʻe fai ko ia kia Siosiua Lolohea, ʻa ia ko e ʻi Talafoʻou. ʻA ia naʻe tā, pea tekelele, pea fusi ki tuʻa, pea kaila mai e tokotaha ke tāmateʻi. Pea ʻosi pē ko ia, pea hoko atu leva, naʻe ʻikai ngata ai e ngāue ʻa Siosiua Lolohea ka naʻa ne toe hoko atu ai ʻo ʻalu ki Kolonga ʻo fai lotu ai. Pea hoko ai pē meʻa tatau. Naʻa ta ngata he uike kuo ʻosi. Ko e weekend te ta hoko atu Solo. Naʻe ʻikai ke, te ta hoko atu pē ʻi he fakamamahi ʻo e fakatanga lotu. ʻE Solo, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he kakai tangata ʻa hono fakamamahiʻi. Fakatokangaʻi talu ʻeta lele mai ko e kakai tangata ʻataʻatā. Ko e ʻaho ni te ta afe ki he kakai fefine. Koeʻuhi he naʻe hoko atu e fakamamahi ia ʻo ngaohikovia ʻa e fuʻu kakai naʻe mai naʻe ʻata, naʻa nau pekia fakamāʻata, ko e kau fefine, ko e kau toʻa moʻoni ʻe Solo, ʻi he tui. Naʻe ʻiloa ai ʻa e fefine ia ko ʻAkanesi. ʻAkanesi Kaufoʻou, pea mei ʻEua. Naʻe tā pea fakamamahiʻi e fefine ko eni ʻi ha fono. Pea naʻe toko tolu ʻa e kau fefine naʻa nau kei vilitaki ʻenau Uēsiliana. Pea faifai pē pea foʻi ʻa e toko ua. ʻO na give up naua, ʻo na afe naua ʻo Siasi Tauʻatāina. Ka ko ʻAkanesi Kaufoʻou naʻa ne tuʻu pē ʻi heʻene tui ke ne talangofua ki hono konisēnisi ke ʻi heʻene ʻofa ʻi he Siasi Uēsiliana. Pea naʻe tafoki ʻa e foʻi toko ua ia ko ē ʻo naua Tauʻatāina. Kae hoko atu pē foki siʻono haha ʻo ʻAkanesi, ʻo ne tō ki lalo pea kae ʻikai ke ne fai, pea ʻikai ke ne toe ʻilo ʻe ia ha meʻa. Ko e fehuʻi pē naʻe ongo mai, ʻoku ke kei Uēsiliana? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha Uēsiliana ia he puleʻanga Tupou ʻi Vavaʻu, ʻi Tonga ni. Ko e meʻa leva naʻe hoko ʻe Solo, naʻa nau hanga leva ʻo puke ʻa e fefine ko eni ʻo ʻave ʻo hoko atu ʻene ngāue pōpula ʻi Haʻapai, tuku he pilīsone ai, feʻunga mo e foʻi ʻaho ʻe 11 hono lī ki ai, taʻefafangaʻi. ʻAho ʻe 11, ko e toki vakai pē pe kuo mole ʻene moʻui pe ʻoku kei moʻui. ʻI heʻenau vakai atu kei moʻui pē ʻa ʻAkanesi. ʻIkai ngata ai ʻe Solo ka naʻe ʻi ai e talaloto ʻa e tokotaha ko Taniela Faiva, pea mei Haʻavakatolo. ʻO pehē ʻe Taniela, pea hili ʻa hono haha ia, pea naʻe hanga hake ʻo fehuʻi ki he fefine ʻe taha ko Pauline, ʻe he tauhi kolo. ʻO naʻe kau mo ia hono haha. Haha fakataha ʻa Taniela Faiva pea mo e fefine ko Pauline. Pea ko e ʻeke kia Pauline he meʻa ʻoku ke Uēsiliana pe ʻoku ke Siasi Tonga. Naʻa ne tali ʻoku ne Uēsiliana. Pea hoko atu leva e tautea ki ai ʻo haha ʻa Pauline. ʻA ia, ʻe Solo, naʻe fakamanatu, ʻoku fakamatala e fefine ko Sisilia ʻAna, pea mei Maʻufanga. Ki hono haha ia ʻe he pule kolo Maʻufanga. Pea taki ia he hala ʻo haha pē mo fakaʻeke. Pea tafoki, pe ʻoku tafoki he Tauʻatāina. Pea faifai pea ʻikai, pea hapoʻi ʻaki ʻa e kau e meʻafana ʻo taulelei hono ʻulu ʻo tō pongia. ʻI heʻene tō ko ē ʻo pongia, naʻe haʻu e pātele, naʻe fakatokangaʻi he pātele ʻa e fakamamahi ko eni. Pea naʻe haʻu e pātele ʻo kole muʻa, ke ʻoange muʻa e fefine ke ne hanga ʻo ʻave ʻo tauhi mei he faingataʻaʻia ʻoku ne maʻu. Naʻe fefine ko Soana Havea, pea mei ʻUtui ʻi Vavaʻu. Naʻe ʻalu e fekau e tuʻi ki ai ke ʻalu ange, pea ʻalu atu ʻa Soana Havea, pea lea folofola ange tuʻi, ʻoku ke Uēsiliana, pe ʻoku ke kau ki hoku siasi. Talaange ʻe Soana Havea, ʻoku ou ʻi he Siasi Uēsiliana. Pea talaange ʻe he houhau e tama tuʻi ʻo ne talaange, tali, te ta ō mo koe ki Haʻapai. Pea naʻe ʻave leva ʻe he tuʻi ʻa Soana Havea ki Haʻapai, ʻo tuku pōpula he ʻapi ko ia ʻo Tēvita Tonga Mohenoa. ʻO tali, pea fakakakato ai ʻa e kau folau ke ʻave ʻo fakaheeʻi kinautolu. ʻAve ai ko e toko fā tangata, toko nima tangata, pea mo e toko fā fefine, mo e kiʻi taʻahine, kiʻi taʻahine kei siʻi. ʻAve ai kinautolu. ki he motu liʻaki. ʻAve kinautolu. Ko ʻenau ngāue pōpula naʻe fai ko e taʻo mā fakatonga. Taʻo ʻa e foʻi mā ʻe 100 ki he ʻaho. Pea ko ʻenau ngāue pōpula ia naʻe fai ʻi ai. ʻE Solo. Pea ko e kau kātokātoa ʻa e kau kakai ko eni kuo ta lave ki ai he polokalama e ʻaho ni. ʻAkanesi Kaufoʻou pea mei ʻEua. Taniela Faiva mei Haʻavakatolo. Sisilia ʻAna mei Maʻufanga. Sioana Havea mei ʻUtui ʻi Vavaʻu. Pea mo e toko fitu kehe naʻe ʻave ki he kiʻi motu liʻaki ʻo tuku ai ke nau ʻo fakapoongi ai kinautolu. Pea moʻoni leva e lau ʻa Molitoni he tohi himi 597, pea ko e veesi 3, naʻa ke mamahi ke vakai ʻa e hē mamaʻo ʻo e tokolahi. ʻO ʻalu fiekaia pē he hala fakataukimate, ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulopula ia ʻoku moʻui ai e kosipeli ʻi he toʻutangata, pea mo e Tonga mo e fonua foki. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻafea ʻenau polokalama Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e lava ko ia ʻa e fakatalanoa pea mo e fakamaʻopoʻopo mālie ko ia kuo ke vahevahe mai ke tau ʻinasi ai e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga kuo mou muimuiaki mai ʻetau polokalama, mo tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻaho ni, fakaafe atu pē kiate kimoutolu, mo te meʻa mai pē he taimi tatau, hoko ʻa e 1 hoʻatā, ʻi he taimi ʻa Nuʻusila ni, ʻi he Pulelulu uike kahaʻu, te ma toe ʻi heni pē ke fakahoko ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.